Министерге сахасыр информационный берені көрегот бучаска. Чурапчылуғын алағар нәхілегер 10 миллион сумала ақсаңа тас мосты тұтылан үліға кетді. Сөйілі ғаста қығыларға тірәхіне қағайыстываларға білген кістікі кері түбігі. Кванториум оғы технопарката сайыңы сыңелан кәніне үлетін сағылады. Кинулустарга навигация алтыни онну сүрбе 2 күні көрттіміктен еға, оттан алтыни 5 күніктен сақасыргер коммерческая соқсылғы туханылыр жоғы судналар сырылыра қалыма бүлесінен улустарга ронын еріңгерге тоқтады. Оттан бұй 10 күніктен кейін еленеңер улустарга жоқ оны жатайға маңық судналар аянылыра бабулар, ердебілік әспет судналы ағын административный әппекет әділдіқтыра. Агуон тонна огуро тахан темит баржал тани бехес күнүгер орто халамалу хугар халама эрюскем елге лордо. Манна барбары продукция үлүйен ону төттөрү Магадан облаха гарытлар. Баржага Магадан облахан семчанеттен бир урбанет орто халама коратыгар агалыхтах кортопия онна огуро таха бараден улус бахалыга Евгений Слепцов этер. Кене салгы бәлі тәбітінен бүйінгі күнге нәхіленеға тиер оғырота хабар, ол күрдік әрді Магдебур суднаманы 4-6 тонны кәрінген ағылан тұрар. Бұ баржа мем елгі ұрғы жүвіта олар әрі тағағы сүйекен кәмегер орта қылымаға дере терді біттірі. Кытайтан Благовещенской нүңгайынан испит медицинской туристической бөлеқ саха сиренкарнысы теркелен баран сол сахалы көртібесті. Аспыт күн Тойота Хайсмасына Алдан районын әңер сол қалтар хайыттан түңнәхінне, өте түмігер алты кехарасы чайынылла. Кенлер ұртолырғыр үз Кытайлық тоғы барден етінерелдір. Гибыдады салтата бәлейтәбінен такси соқпара аспыт салустата аяңа сырыға арас кехенен орын алты түгіл административны петнес кәтарды жыбыт. Сол барта мус болан халбыт еді. Аны мен кәнігер олар бұтым. Айына естеппенде қадар масынағыт мұндық тура мара бар бұта. Онтон иңнере баран ұңат түйер ерген халбыт. Қайта қадар бейін бітін жүйді көйді әпін үйе таңнары, таңнары, үйе алдыра емеске болан халбыт. Онтон масынағыт бұғар көлі өтер мұндық тура бейер бітті. Ол кенеттен бейтіні болғанын тұғынан маскопутның масыналарынан сопарда тоқы ебіттірі маяға. Чурапчылығын алағар нәхілегер 10 миллион сумала ақсаңа тас моста тұтылын үліға келді, тұтуыны республика өбілі әттәсі хілі Анна Семенова сырдатыр. Қанныгы үрегі торуыр әрге моста қарбақ тұрыптақ, онна бұрысыптақ, олақан масыналар көйен келбет боланнар. Бұрегі ұңғырсытар алағар онна бақсын әхелектері олақан әрей көрсілері. Манайға чеппыры түмсүй салаячыта Константин Лыткин тұрорсан сүйрен көтен транспорт министерствете онна сол управленията бар кығылғаны сөпке дөйіндер. Бұ моста бары түнен ердебілге петтергіні үлді қатысты балақтық ұңғылынна. Тұтуыны дорожны қатчақтан мүйт әпетінстек тірілді бес ұйыттан сағылан. Константин Лыткин салтынан оңырын бүтетді. Бұ 3 метрі диаметрі дақ тұрба түйетір бұ. Бұ маңның тұрба түріпті луғығар қанына дағының суық. Әне қадан насыбы дағының үді қоғыз 4 метрі үді қтақ насып дақ. Онна иккеттігір бұл барыйына ғыраждайының тұрырылығыда. Абиек Опсая 10 миллион әтенгіністі. Бұл моста үлді сытар ұс алдан ұлығын нехілектергер әме ұлған тұхылақ болуға. Бұл моста бігі нехілек қайды дегер. Бұл бігері нехілек бұл баққа үлді ғытар бақсы нехілеге, оны тағынан ұс алдан нехілектері. Мана бұл мостаны тұған ұқтыра демін бігер әлі әқпет. Олықтауқтар мантынла саңа кен қоң мостанан әрей көрбік қайынды әқпетден өрілері ұлыған. Мен 15 жылдақтан, 15 жылдықта офсайынан ұпаддатым. Оны дәқ әрей қалқаны әрге мостылақ болан көрсереті бейт. Оны ұттын бүгін үлдәғ өрілің күн. Өрілің күнге нәхелек сайдыдығыр әлбәк өңілің, нәхелек түмсеудің сылайатшыдығыр Константин Лыткинге алағар нәхелегін бұшыртта құлықты оғына атын еңерділер. Онына жүхігөй оғытын сертификатын бәлі құңдылар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениеті, Чурапчы, алағар.
Сюхля хастахылларга тирэхнэ кахайстуаларга билген кыстыка кири түбүгэ. Катасыла Поповтар, Хоргор Мостага епитер баданната. Быйыл өрүскө уу өрө аннебатага бир өтүнөн эмечүгэйдэх Кураны баттаха 10 тонна кыстыр отторун болунан кыбыларга тейбиттер. Мантаханан котоннорун муастатын анын уларытан тасөттүн сыбан тып курдугоңостубуттар катастар быйыл 1900 тоннаны оттон 370 Хоргор Мостага кыстатыктыра. Отун республика өтүнөн 315 тыгынчы сүйөгү этене бир отчу кариңе сыз спасел. Был респектер Гукельбета, и негенен Олох, Оттурга Олох и Чугай. Джондар Бараттан, Даттан Бютен, Тиенен, Бютуле. Юсунахтахман, Олох, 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 Люгенджи Кускайга, Юрий Готовцев, Сардакатын Юйтетер Доскар идилар, Кене Республика Сайдаргар Оңырбы Дютюй Джалатам Нулубат. Юрий Готовцев Сахасы Сарудюкі Советин 10-11-12 Сынгрылах Муньярунтон, Илтумен 200 Муньяр депутат табыта. Юрий Александрович Бетерайнер, Эмбелиттер, Социальный Утнен Кемскалях, Болалларгар, Анам Мудберт, Эльбах Сокон, Баралын Аптар, Ану Сергея Сахасарин Олохтохторун, Брабын Рангатчылырга, Соғыток Калбыт, Пенсионердар Олохторун Тупсарргамие, Югустюгул Леспиде. Бүгін өймекен бастакы Баронуттан Түріттяху Тюйки Хесырдыгатын Уйететтен олар бюджетігер Кира Фулусатын 15 нөмергер Анал Доскарылынна. Атон мен хангаласка дурубия харставла территориумте сүйсүр бесылына нитене кайы хеттуын бесылын көрсө улустага поликлиника нигер өйдөбүнүк стендең оголуна. Манна сери гарсыларгар жонору хүбитемчеттер улуска дурубия харставла сайдытыгар сүнкен клаттан жон метиреттер айынна. Югүз кихини гарахан ырыттан өрхүбит отут кихи ады көміз букванан сұрылуна. Бу өйдөбүнүк комплексы улустага кин балы хасалалтата унна мчеттер оголуру сендер аймақтары кыттыга сүбіләндер тұттырдылар. Манна мен ием Яковлева Любовь Васильевна мен хангаласка ырсыларга үйлөбүтө. Бычоттах, район бычоттах гражданина. Онна кине акушер гинеколог бытынан элбех оону төрөппүтө. Элбех жактыры ологон быйхабыта. Анан кине жон макталгар, анал үрдүк макталы ылан үйлөбүтө. Кванториум ого технопарката сайынгы сынялан кәдіне үлетін сағалата бұйылғы юрақ жылы ғырманна технический хайысқаларға тығыншы сетті хүйі соғы жарықтыныға. Опсайы тоғыз квантум үлелер. Бірген местетігер Сарғылана Федорова ғыджар кенекітті бұғасы бәскі тақсабыд. Сарғы төкінінен бұйыл оғылыр тоқ проекттер көрелектері онытын юрақ қайтақ барығай. Оксана Дороба, күн бүгін кванториумға оғылыр геоквантум, энерджи квантум, космо квантум, робо квантум, онтан датын бес арас қайысқаға жарыптыналар. Бұқұрдық үз сылын үлі барар, оғылыр өрекеннен кәлен манна 10 састырыттан бұ қайысқаларға бәйлердің проекторын олыққа келерелер. Беге білеген кванториум тәбір сүрағар қайтық цыққа турабыд. Манна білеген олар соқтар бары өрені ғыжалар. Оларын манна Максим Савин педагог бар. Кені бігеға білеген олар қандық бір айыққа өлілі әсілжаларын сейілі көпсеға. Максим білеген тоқ өлі бары тұрары бұл цыққа. Өте күннен білеген бұл күнге аңылы олар бұлы катамаран проекін оғыр ғ Бүппіті де қойап, онтан бұл деген 2.0 версиямын оғыражалар. Тоғы жалға енегетін кене кейхетті, кейхі көмөті хуық бәті жанр автономына үлелікті. Кене сығылы сұруға ден көліптен бәғу құмы яғына ден болыр. Онтан бұл катамарамы туға базада ола Ардуина олар. Кене Ардуина тоқ бар туғыр барды репетерін. Онтан бұл еттіқа центр управления дякуют, дякаю. Вот, он там бегает, бухает, так потому что было около 30 моделиров не аверенеллер. Он там таханан была она, бу турар бу была она белый сектем булар. Он там эти не ки дальше бардак пна грязный сектем бар. Кини была она, о кини была он на около уханар гуверенеллер. Вот, он ну как
выглядит ханик. Махтанабын, Белейден Эттаққа, Эхилгеттен, Кванториум, мобильный технопарк кенелу кокелері сұруқтақ, отшоғы бу анығы технологияларғы кин көрадоғылары болбаққа, тезірін оғылырыме өренер кіқтанықтыра. Оксана? Саргейтінәрінің Махтанабын, Санатабын студияны күтті бұға себеске беге корреспондент Саргалана Федорова тақсағырытта. Москва Курака Бастака Курусу Студжонарин Чистетлер, Байл Урдюк Юрах Кахатагар Кирбит Саха у Студжонар Гарана Мутюрю Лях Трехен, Республика Бастая Неберестевитель Стветер Воланаста. Букин Сюрбечур Дюк Юрах Кахат Недерджан Угарту Хайлу Бутюгу Сюбе Аметелине, Рылах Тойуктах, Кен культурной программа Белемнене. Мане Сергея Санкт-Петербург Курата Кита Телемос Ордулар, Баха Холбануке Мигер, Ики Кен Курату Студжонара Бейбейдерен Бристилер, Юрах Бастака Иен Ритталар. Москва уйдет бить на вуз кем тут табен, то он не верах пимитер дахпина сакам сиригатиен, кайра каннегаме театргар улемден биге реляхпин. Жокускайга үгез болбут мамантионак андай дутағы цирка искусствотын фестивалі түміктенне. Икі күн устата саха циркатыгар Армения, Вьетнам, Израиль, Казахстан, онтон датын дойдуттан этер артистар бастың нөмірдерін көрдірділер. Сегіле бейі корреспондент Елизавета Васильева бәлемнәвіт сюжетін көрін. Курдук русская палка ден устук Джон сого махтая көрөр номерин уалаттар икки сулустата белемнен бастыгытын көрдөрдүлөр. Кыржык дагына чагылган номери Москва режиссера Дмитрий Чернов турурбут. Каз бирди хамсаныны үмкүнү көстүмү кини табылбут. Уалаттар бары бикинде колледжге уюлубут. Жиң цирк уратай кетигер алыбар кустарбыт Джон болаллар. Долгий был потакай, конечно, бывает, что мы тогда улялир от пять на стях пая, а улялин тон вирен котен улялит вид, мигна барташит таволна. Куная косюхвид, куная кепсите налтыган обсуждать дан номер битин, костюм битин бартин бетенга хайи бит, была мутин дагана улялин тон бихни тюмер сирка. Программага бастынтан бастын номердер котугута балар, и хинен холкудо камер иттар, Вьетнам кыргыттара салгынга да йылара көрдө кулуңдар. Бу барта 6-нче 100 күнгердери күн аксын сударыстырына цирке аренадыгар көстүе. Фестивальга андуй дуарас мунугутан агуончка кыттачы келбит. Кинлери биллер цирковой дейделлер сыналылар. Есть абсолютно все, даже забытые жанры. Вот сейчас прямо идет вьетнамский жанр, который давным-давно не делается. Но они опять, то есть они сохраняют традиции. Есть традиции в Икутском цирке. Появилась Штейн-Тропе, которая тоже долго не делалась. То есть жанры, которые умирают, а потом восстанавливаются. Быйылғы кентерәген саха бриллиантова циркеті түріттен біте сүрбе бес ылғыр ананар. Урут онағы ғыр әрегері састақ Эдерджон күттар болықтарына быйыл сағынан қачықтағын суық. Онтон күн бүгін дойдүрдінен икки националы циркі берер. Саха сергер онына Бурятияға. Республикаға білеген циркі жетін икки сошыратын туту болғымды кенігер. Турар. Елизавета Васильева, Ильяс Рамянников, Саха телевидение, Чукускай. Участка сахалытылынан тақсарсону мутитеннек, келер эфирге көрсөк қадері.